Assalamualaikum. Perkenalkan, namo ambo Arif Rahman. Ambo dari Padang. Urang kampuang, urang kaba. Yo. Dari video patang ko kan dimintak baso Minang. Udah baso Minang kini, baso Minang, baso urang awak, baso urang Piaman. Ambo di siko magang dari tanggal 4 patang ko lah ya. 4 Januari patang ko tahun baru mulai. Tu kini tanggal 12 lah, ampia saminggu lah magang di siko. Siko tu magang laso lah. Laso bana ko lah. Soalnyo urang di siko tu taratik. Iyo. Ramah. Tu elok-elok. Kok mantap lah siko pokoknyo. Pertamo magang tu awak tibo di siko jam 8 kan pagi. Tu kiro kantua tutuik baru. Tu tapaso nunggu siko kan. Nunggu sampai jam 9.30 lah. Tu bara jam lo nunggu kan. Panik samo kawan kan. Lah katiak dia bagahan nungguan tu kan. Tu tapaso nunggu kan, tu akak e lagi meeting lo kecek. Lah lamo lo nunggu lah sampai lo jam 2. Jam 2 baru suruah naiak. Naiak tu ado interview lo samo nyo saketek dulu. Ditanyo awak ko dari ma. Nah, tu biaso e kalau di sekolah tu manga kecek kan. Tu hari kaduo sih disuruah e itu, diajak syuting, syuting, syuting tau kan, rusak kamera saketek. Diagiah lo mancik kamera lo sih saketek. Tu diaja ne caro ambiak-ambiak gambar tu kayak ma-set-set video tu, yang pas e, beko ado view-view yang pas tu, background-nyo yang ma gitu kan. Ya, kurang lebih kayak itulah. Ya, sorry bana, inyo di siko tu awak tu pakai bahasa Indonesia, ndak ah. Tapi demi urang kampuang, bahasa Minang awak agiah. Kini ko lah masuak hari katujuah awak karajo siko mah. Siko sumpah kayak bagi yang minat, apo yo, multimedia tu, siko tu emang tampek bana gitu. Siko kayak, apo yo, emang ABG-ABG kampuang siko, ABG-ABG Jakarta tu siko kumpul gitu. Kini awak ko lagi di ruangan itu, di ruangan dapua ya. Tengok. Ado sambal lado, sambal, sambal, bala, sambal lado. Tu ado goreng lo saketek, Pak. Ah, itu bana tingga makan di piriang tu. Ah, itu sajo dari awaknyo. Assalamualaikum.